Ami ta Gerrit Schotte. Laga nos tur ta di akuerdo ku un kos, nos situashon na Kòrsou por ta mihó. Bo bida tambe por ta mihó. Pasó un mihó Kòrsou ta posibel. Skucha nos tur djamars i djaweps di ocho or pa nuebe or di anochi na Radio Mas 99.7 FM. Bo por mira e programa aki bibu online via di mfk.cw. Skucha i permití nos kompartí ku bo dikon un mihó Kòrsou ta posibel. Asina ei mes, pueblo di Kòrsou, awe djamars, 12 di yanüari 2016. Danki un bia mas pa permití nos drenta den boso kas, den boso hogar, den boso outo, riba e rutanan, riba e kamindanan di Kòrsou na e momentunan aki, òf den bosan seno di trabou, kaminda por ta na e momentunan aki laborando, pero djai atras nan tin un transistor chikitu, un radio ku ta riba e frekuensia tan skuchá, Radio Mas 99.7 FM. Danki pa permití nos keda huntu ku bo awe un programa prepará huntu ku dokumentonan kaminda ta relatá bèk un di e olefantenan blanku ku nos ta bai konosé den e próksimo añanan ku ta bai trese un disgustu finansiero mas den kada un di nos kompanianan i tambe den kasnan di famia. Pero promé ku nos drenta den e tema ku nos tin prepará awe ku dokumentashon, laga nos hasi e orashon di tur programa na momentu ku mi persona, Gerrit Francisco Schotte, t'ei presente pa hiba e programa Un Mihó Kòrsou Ta Posibel. Pero definitivamente e kambio adekuá E kambio apropiá tin ku tuma lugá den e pais aki pa nos move di kaos pa komunidat. Anto esaki ta lokual ku ta bai tuma lugá den e kontienda elektoral kaminda abo e poder elektoral ku bo tin. Bo konsenshi no tin ku funshoná. Ta den e kos aki nos ke keda òf abo lo ehersé e derecho di kambio ku tin ku tuma lugá pa di bèrdat nos bai den e bon direkshon. Kere awe Chris nan no ta wardando e liña ya kaba nan ke habri e liña pa kuminsá papia den e programa Un Mihó Kòrsou ta posibel di Movimentu Futuro Kòrsou pero nos ta kaba di introdusí e tema djawe i di mes nos ta kuminsá ku e orashon. E orashon ta lo siguiente, Ora huntu ku mi. Dios, ora mi no tin rason, hasi ku mi por kambia. Ora mi sí tin rason, hasi ku ta fásil pa otronan por biba ku mi. P'esei, mi Señor, duna mi forsa di manera ku e influensha di mi ehèmpel por sobrepasá ampliamente e outoridat i poder di mi posishon den polítika. Danki, Señor. Ke men, lokual mi ta pidi bo i mi ta pidi nos bon Señor ta, ora mi no tin rason, no, hasi ku mi por aseptá i kambia mi posishon. Anto ora mi tin rason, mi ta pidié tambe, hasiel'e fásil pa abo por biba ku mi, anto duna mi e forsa pa e influensha ku mi tin por ta un ehèmpel ku ta sobrepasá ampliamente tur e outoridat i mi poder den e posishon ku mi tin envolví awe den polítika. Pa asina e por hasi abo mas fásil di komprondé mi ora ku rason mi ta splikando bo algu. Anto awe ta un tema ku mi ta kere e orashon aki tin ku obra den mi i den boso pa boso komprondé kiko ta bai akontesé den e próksimo añanan i ku lo ta un debakel finansiero ku nos lo end up pagando pa e desishonnan robes tumá. di e gobernashon aktual. Pero promé ku nos yega einan no lubidá shonnan, nos ta den pleno remate. Remate, remate, remate. E dos haimanan 2016, esun kòrá ku esun shinishi, e promé premio ei di dos premio di tres di desèmber 2015, shonnan a keda den. Bo lòtnan pèrdedó di tres di desèmber por haña un buèlta nobo den e remate, diskulpa mi, di kuater di febrüari awor. Ki bo tin ku hasi? Na promé lugá, hala biña den. Yega na nos hoofdkantoor na Saliña, stèmpel bo lòt, paga tres florin i bo ta bèk den wega pa kuater di febrüari awor bo gana un di e Haima M tresnan 2016 nobo nobo ku MFK tin na bo disposishon. Ta p'esei, skucha un ratu. Den 2016 nos ta kontinuá ku e fórmula fásil i no kompliká, pero e bia aki ta den forma di remate, remate, remate. Yega na sede di MFK ku bo lòt di tres di desèmber último, unu, paga bo tres florin, dos, stèmpel bo lòt, tres, bo ta kla pa partisipá den sorteo di kuater di febrüari 2016. Wak pa bo ta den dos outo Haima M tres a keda den remate remate remate. P'esei hala bin aden shownan tres florin so so. Kuater di febrüari 2016. Asina ei pueblo di Kòrsou, nos ta den pleno remate, pleno remate. Anto e proseso aki, e proseso aki ta speshalmente pa abo. Nos no ta interesá den e dos Haima M tresnan 2016. Nos tin mester di tin un ganadó. E ganadó ei ta abo. Bo no a stempel bo lòtnan ainda, bo no a partisipá nunka den un sorteo di MFK i Fundashon Gerrit Schotte su su sorteonan fundraising. Wèl, a yega e ora kaminda ku bo ta bin sede, tin bukinan ku lòtnan ainda riba mesa, bo ta ranka bo lòt, skibi bo nòmber ku bo fam, bo number di telefòn, paga bo tres florin, bo ta bèk den wega. That's it. Anto bo ta partisipá asina pa gana kuater di febrüari awor un di e dos outonan nobo nobo. That's it. Tres florin, e ta un remate, outonan a keda den, tin un remate. Abo por bai kas ku un di e dos outonan nobo nobo aki, kuater di febrüari. Na mi anunsiá mesora e otro un fechanan ku ta bai tin fundraising di outo, di mes e remate ta un yapa ku ta tuma lugá i ta rònt af kuater di febrüari awor. 31 di mart 2016 tin un outo nobo nobo, e ta un pick-up dòbel kabin Wengel sinku, speshalmente pa tur esnan ku lo ke gana un pick-up un koe trabou. 31 di mart 2016. Despues nuebe di yüni 2016 nos tin un outo atrobe. Anto e bia aki kosnan a kosnan a kambia un tiki shonnan. Tin promé premio, tin di dos premio, tin di tres premio henter aña aden. Promé premio, un outo, den e kaso aki 31 di mart un pick-up, di dos premio, sèn shonnan. 10,000 florin, un chèk pa abo por bai hasi lokual abo ta deseá. Por ta basha fundesha ya, por ta kabedaka ya ku bo tabata bezig kuné. Kalke doló ku bo tin ei bandanan, bo ta haña un chèk di 10,000 florin. Di tres premio, un chèk, un bale di 5000 florin pa abo por hasi e lokual ku abo ta deseá. Dus nos ta bolbe ripití, tur e fechanan ku mi kaba di menshoná, tin outo promé premio, di dos premio, un bale di 10,000 florin cash i tambe di tres premio 5000 florin. Nuebe di yüni mesun kos, un outo, un di e markanan di Star Motors, sea un Great Wall òf un Haima, ta den wega. Nuebe di yüni 2016 tambe meskos, un outo di dos premio, 10,000 florin, un bale di 10,000 florin cash. I di tres premio, atrobe 5000 L. Sèptèmber, shonnan, nos a anunsiá esaki djabièrè den nos brindis di aña. Shonnan, un kas. Un kas nobo nobo pa bo ku bo famia drenta i bai biba den un kas. MFK, Movementu Futuro Kòrsou, ta trel Kòrsou, tresendo atrabes di e formule ku nos a krea ya na kabamentu di 2013 i te awe, un kas. Dia 29 di sèptèmber 2016 bo ta gana un kas ku Fundashon Gerrit Schotte ouspisiá dor di Movementu Futuro Kòrsou. Akinan no ta wega. Nos a bin ta prepará, nos a bin ta prepará nos struktura di nos organisashon i nos ta kla pa e premio grandi aki, e premio gordo aki, un dak riba bo kabes. 29 di sèptèmber 2016 awor. Un kas, shornan. Un kas. No ta wega. Di dos premio. Un outo nobo nobo. Un Volex C30 Great Wall nobo nobo. I di tres premio, un bale di 5000 florin cash. Esei ta 29 di sèptèmber 2016. Un lokura total. Lòtnan lo ta disponibel for di aki un luna. Kla disponibel pa bo. Seis shete luna di antisipashon shownan preparando pa bo gana bo kas ku Fundashon Gerrit Schotte ouspisiá dor di MFK. I desèmber dia 3 atrobe un outo nobo nobo ya kaba di aña 2017 i tambe e bale premio cash 10,000 florin i di tres premio 5000 florin cash. Ke mene aña aki shownan un lokura total i MFK ta hiba e ta eskalá e koki na e siguiente nivel. Outo, mas i mas outo. E agensia Star Motors, Haima, Great Wall, diferente modèl di outonan ku lo ta disponibel 31 di mart, 9 di yüni, 29 di sèptèmber i tambe 3 di desèmber, oh sorry, 8 di desèmber, pero e premio gordo e aña aki definitivamente ta bai ta e kas. E kas nobo nobo, e dak riba bo kabes shonnan pa abo ku bo famia drenta bo kas. Yabi, e biaki no yabi outo, yabi di un kas nobo nobo, spesialmente pa nos pueblo, pueblo di Kòrsou. Keda pendiente, nos lo bin ta anunsiá tur e detayesnan pronto. Tur ya kaba e fechanan aki ta konosí. Nos miembresia, nos organisashon den nos brindis m'a divulgá esaki den e speech ku mi tabata tin e anochi i awe mi ta komuniká esaki ku pueblo di Kòrsou den su totalidat ku ta skuchando Radio Mas 99.7 FM. Shownan awe nos liñanan ta bai ta abrí i e tema ta masha simpel. Hospital nobo ayanan na otra banda mester a kosta 421 mion, 421 mion florin. I ta resultá awor aki ku tin un rapòrt di mas gastu, lokual nan ta yama na hulandes meerwerk. E gobièrnu pa un kapricho a tuma un desishon ku e ta kambia di tereno. E no ta traele na Amstel, e ta bai otro banda. Fine. Nos a bisa nan ku tin konsekuensha. Niun hende no kier a tende. Awe realidat ta ku tin gastunan, mas gastu, i tur kos ta indiká ku hospital nobo ta bai kosta alrededor di 850 mion florin. Ke men ta bai tin un ekseso di montonan di plaka finansiero ku ta wòrdu gastá dor di e gobernashon aktual ku ta surpasá e monto original, e budget original di 421 mion florin. Anto, ken lo tin ku paga esaki bèk? Nos. Abo. Abo, di un manera òf otro. Abo sea komo trahadó òf abo komo doño di trabou. Dikon mi ta bisa esei? Pasobra komo doño di trabou, E gastunan ku ta operá den e prima ku ta wòrdu stipulá pa lei, kaminda un porsentahe ta wòrdu pagá dor di bo trahadó i un porsentahe ta wòrdu traha dor di bo doño di trabou. Abo doño di un kompania, bo gastunan di operashon den bo kompania ku abo pa lei tin ku drag af, ta bai subi. Dikon? No ta bai keda nada otro pa ora e total di e hospital ta konosí i ku operashon di hospital tin ku start, ku e debe ku e hospital su operashon tin ku paga bèk no ta e 421.8 mion florin mas ku tabata presupuestá originalmente. Ante esaki ta e realidat i e ta dokumentá den un rapòrt. I nos tin e rapòrt. E rapòrt ta data di novèmber 2019, di dos luna pasá. Apenas dos luna pasá. Ku ta wòrdu mantené, obviamente skondí, di parti di e gobernashon aktual. Konosí kaba ta ku stuk kompleto, esei nos a share un kuater sinku luna pasá, Hamelberg, un kaya ku mester a kosta 3 mion florin, ku repentinamente a bira 11 mion florin. I ku awor aki tin un di mas gastu di 8 mion florin ku no tabata presupuestá ku lo tin ku wòrdu pagá. Si e no ta sali for di lengte, e lo tin ku sali for di breedte. Anto dor ku e lengte di gobièrnu aktual ta ku ta fia plaka pa loko, anto den e kaso aki ta fiando plaka pa paga e gastunan di mas, den e kaso aki e 8 mion florin ta suma riba e pòchi di gastunan adishonal, gastunan no presupuestá. Tambe tini, anto mi ta sita esaki for di e rapòrt, un tijdelijke schuifplan voorziening di SEHOS. 17 mion florin ku ta rekardá un raming di gastunan di 17 mion florin ku mester generá diferente fasilidatnan ku no a wòrdu presupuestá pa por kubri e lokual ku tin na mas gastu. Tin ku bai traha un botika tijdelijk, tin ku bai verhuis e tijdelijke aansluiting na e botika, tin ku bai traha un tijdelijke druktank, mi ta ripití, tijdelijke apotheek, botika, 2.6 mion, verhuizing di e tijdelijke aansluiting apotheek, 80 mil euro, nan tin ku traha un tijdelijke druktank, 1.3 mion florin, nan tin ku traha un tijdelijke cath CCU HCK pa 4.7 mion florin, nan tin ku traha inrichting di kamernan di cardiologie, 50 mil euro, tijdelijke isolatiekamers, 14 di 2.6 mion florin, onvoorzien medische inrichting kalkulá na 575 mil euro, total 12 mion florin. Anto tin tambe medische gerelateerde inrichtingen ku ta omlegging zessysteem CEOS 280 mil euro, tijdelijke linnenkamer 257 mil florin, omlegging map 1.3 mion florin, tijdelijke medische archief 220 mil florin, etc., etc., etc. Total 17 mion florin. Tambe tin un vertragingsschade, e promé schade claim ku Ballast Nedam a entregá na yüni 2015 kontra gobièrnu, kaminda nan ta kulpa gobièrnu ku pa motibu di ku nan no a entregá e terenonan pa traha e hospital na tempu, nan a loop op un schade di 33.4 mion florin. Nan ta yama esaki vertragingsschade interim claim Ballast Nedam. Anto dat betreft un ingediende claim di 18.35 mion dòler, ku ta technisch anto juridisch ya kaba onderbouwd den man di USONA i gobièrnu di Kòrsou. Tambe tin un diskushon over di 28.8 mion florin. Ku esun ku ta trahando e hospital no a paga gobièrnu na invoerrechten. Manera bo sa ku bo ke traha algu anto bo ta importá òf bo ta yega Building Depot pa bo kumpra material di konstrukshon òf bo ta yega Kooiman pa kumpra material di konstrukshon òf bo ta yega Marchena Hardware pa bo kumpra material di konstrukshon. E preis ku bo ta paga ta inkluí ya kaba tur kos, sino abo no por yele den rèki. Tur lokual a wòrdu importá na boumaterial, nan debe gobièrnu 28.8 mion florin. Anto gobièrnu ta bezig ta hungando ku idea pa eksonerá tambe esun ku ta konstruyendo e hospital di paga e 28.8 mion florin. Pasobra di a ta sèn ku mi tin ku haña tòg den ka di gobièrnu. Ta vèsak brusak. Ke men, ya, vèsak bruksak, ya, keda kuné luma, no paga mi. Ta 28.8 mion florin ku mester a drenta den ka di gobièrnu. Dor di eksonerá e ta bai den un gastu di mas sèn ku bo ta dunando na konstrukshon di hospital. Pero, kiko ta e problema? Pueblo di Kòrsou apenas 25% di e hospital ta traha. Anto esaki ta e realidat, ku ya kaba nos ta papiando di alrededor shenti piku miyon florin di plakanan ku no a wòrdu presupuestá, ku ta gastunan adishonal ku e hospital tin rondó di su konstrukshon. Awor, tende informashonnan ku nos a haña den e último dos dianan aki. Mi ta haña un message, ento despues di esaki nos ta habri e liñanan kuater bia ocho, nuebe, nuebe, shete. Pasobra mi ke tende pueblo su opinion riba un hospital ku mester a kosta 421 mion florin, anto tur kos ta indiká ku awe na un kuarta parti di e konstrukshon asi ya kaba tin mas di shen piku mion florin di mas gastá. Anto pueblo, nos ta apenas na 25% di e konstrukshon ehekutá. Tende message ku ta drenta. G. Djabièrnè último mi tabata na un sitio kaminda mi tabata sintá huntu ku un grupo di kontratista lokal, mayoria hulandes, ku tabata lunch i deliberá riba hospital nobo. Einan algun di nan a konta mi ku e gastunan di hospital nobo ta bai eksplotá barbaramente, loke segun nan pa hopi di nan sintá enanan ya kaba ta konosí paden den seno di gobièrnu i di usonnan. Ora mi di ku no, esaki a sali na kla kaba den e último dianan aki. Parse tin un rapòrt di novèmber 2015 ku ta relatá hopi di e detayesnan aki. E kontratistanan hulandes di no. E loke a bin dilanti te awor aki ta over di un claim di Bala Zeidam i e gastunan adishonal. Nos ta papiando di loke tin ku wòrdu bisá ainda ku ta e realidat di konstrukshon di hospital. Ata esaki, e kontratistanan hulandes ta bisa, no ta nada, ta ñaña kompará ku e schade claim i tambe e meerkostennan ku a sali den medionan di prensa últimamente. Nan a sigui bisa lo siguiente, Normalmente bo ta buta un spantebier ora henter edifisio di konstrukshon a logra su hoogstepunt. Pero den e kaso aki a buta spantebier na momentu ku apenas un kuarta parti di e hospital ta traha. Ke men? Maichu, analisá bon, pueblo di Kòrsou. Dia bo buta un spantebier na bo kas, no, ta ora bo yega e hoogstepunt di bo kas, anto ke kontratista traha bo framewerk di bo dak. Riba e pal ei, nan ta buta un bandera. Anto bo tin spantebier. No ora bo kas ta na un kuarta parti, anto ya kaba bo ke selebrá spantebier. Un nadi selebrá bo tin. E kontratista si e biuta un spantebier, bo ta bis'é kiko e ta bezig kuné. Wèl den konstrukshon di hospital, nan a buta spantebier ora nan yega 25% dje konstrukshon. Pues e claim ku e meerkostennan, e message a sigui bisa, ku a bin di Ulanti awor aki, ta toka únikamente un kuarta parti dje konstrukshon total. Ainda mester bin i kuminsá ku e otro tres kuarta parti di e konstrukshon di e hospital. Anto e kontratistanan hulandes ta bisa lo siguiente, Einan e sapatu ta bai primi. E mester ta sigui bisa, Schotte, kisas bo sa kaba, pero mi di, laga mi informá bo tòg. Kisas bo por hasi uso dje informashon aki. Anto dicho hecho, awe ku nos tabatin un programa programá den kuadro di e presupuesto moral ku mester tei en place di parti di esunnan ku ta goberná bo i esnan ku ta sintá den parlamento legislando bo pais, Mi ke djis bisa bo, si bo sigui skohe, si bo sigui permití ku den un pais nos ta vota, anto mañan meinta esun ku a gana pasó na hòrta tres òf kuater asiento òf un asiento, nos ta bèk na zero. Anto bo tin un gobernashon di pèrdèdó, ta esaki ta e akshonnan ku bo ta bai haña bo kuné den gobernashon. Marka mi palabra, no ta bai tin e kambio ku nos tur ta anhelá. Paso instabilidat polítiko ku ta kousa e tipo di gobernashonnan aki ku tin sintá 39 luna largu ta tuma desishonnan hurídiko, ekonómiko, polítiko, sosial ekonómiko den nos pais, ta e desaster di e debakel finansiero ku nos ta bai tin presentá nos dilanti aki dos, tres aña. Kaminda nan a gasta tene plafond di ku e pais aki por a fia, pero no pa invertí den proyektonan ku ta produsí kupo di trabou i ta produsí bienestar i prosperidat pa abo. No, nan a invertí gastando e plaka na desishonnan robes, desishonnan no bon pensá, desishonnan eróneo ku a kousa ku mester a gasta 500, 600 miyon florin pa paga meerwerk di un kapricho di a kambia un hospital di un tereno limpi di 52.000 vierkante meter bai pa un tereno di 20.000 vierkante meter, kumprando un sentro komersial, tumando over debenan di un di mortuarium i tambe lab bieu ku no tabata nesesario riba tereno di Amstel. Ora nos kaba di suma e 100 miyon florin den rapòrt aki di novèmber 2005, anto suma Sentro Komersial Colon, tereno Hamelberg 5 miyon florin, Mortuarium i lab bieu ku nan mester a tuma un hipotek na banko di 30 miyon florin. Debenan ku nan mester a tuma overshonnan, nos ta papiando di mas di 150 miyon florin ku gobièrnu di Kòrsou ta asumiendo komo responsabilidatnan simplemente paso there's no point of return. Nan a skohe otro banda, nan a kuminsá basha beton, nan a kuminsá traha hospital, anto niun hende no por bèk mas riba konstrukshon di hospital. Whatever factura cu wordo presenta, un caya cu mester a costa 3 miyon florin, nan presenta un factura awoki cu tin cu paga 20 miyon florin, no a keda nan nada otro di paga 20 miyon florin. Shownan, e message ta termina bisando lo siguiente, De paso, Schotten, si tin cu bay hey, hey, hey ta ora bo tin cu bay busca den profundidad di e fundeshi dje tereno pa claba Hey, hey, basenan di heru pa bo por por karga un peso ku e fundeshi bou di e sirkunstanshanan aktual no por karga. Dus, si nan tin ku bai hey riba e sitio, ku ta un área ku hopi aña pasá a wòrdu di dèmpel, ta bai tin un sorpresa adishonal den e rekonstrukshon di e hospital. Anto tur kos ta pinta, e kontratistanan hulandes ta indikando ku esaki ta bai sosodé. Shona den rapòrt di 2017 ta papia ku hospital nobo mester wòrdu entregá kant en klar aprel 2017. Tur kos ta indiká ku Bala Zeidam no lo terminá di traha e hospital aki, anto esun ku lo tin ku terminá e konstrukshon di e hospital aki no lo por yuda di entreg'el e por ta na finales of somewhere na mitar di aña 2019. E proyecto aki ya caba bou di hopi di esnan cu ta den construccion ta wordo categorisa como un di e olefante blanconan despues di airport traha door di Grupo Altera. na aña 2006 ora nan a entreg'ele, ku tabata wòrdu bisá ku e ta bal 43 mion dòler. Anto eigenlijk na momento ku tabata entregando yabinan ku Promé Minister di Antias Hulandes, eks Promé Minister señora Emily de Jong Elhage a hasi apertura ofisial huntu ku diputado señor Rhuggenaath. Anto nan a schuif mi un banda, anto danki Dios m'a para den background i wak henter e apertura di e hospital aki. Hendenan ku tabata den e konstrukshon aki por a bisa bo praktikamente tur e balkinan di e airport nobo aki ku tabata wòrdu entregá na e momento i dor di Grupo Altera tabata kompletamente fruzá di rust dor ku nan a traha e airport nobo aki den e nan nos bisa e stroming di bientu kaminda tur e salpeter di e parti nort di nos isla tabata wòrdu tresé durante konstrukshon di e airport aki ku praktikamente tur e instalashonnan, infrastruktura di heru tabata ta frusá kaba na momento. Anto ku nos a diskutí i debatí hopi i ku awe bo por weta ku pa hopi aña despues ku nos a konstruí un airport nobo nobo, nos ta haña nos ta adaptá aña den aña afó pa mehorá e struktura aki pasobra nos a traha un kos ku no tabata fit e nesesidatnan. Hospital ta wòrdu kategorisá komo e siguiente olefante blanku ku e pais aki a atkerí i ku por sierto den kuadro di invershonnan pagando mas sèn, yegando na un total di mas di 850 mion florin. Kaminda e hospital mester a kosta kant en klar 421 mion florin, e preis aki ta bai wòrdu doorbereken na abo. Bo ta bai end up pagando mas prima, mas porsentahe di prima for di bo salaris, pa asina por kubri gastunan ku tin di e hospital, pasobra SVB lo tin ku kolektá mas sèn for di bo salaris pa por tin sèn pa paga gastunan di seguro médiko. E liña ta brí, kuater bia ocho nuebe nuebe shete, anto laga mi tende bo komentario. Bo komentario riba lokual ta akontesiendo awe den aña 2016 den nos pais i ku nos ke ta alerta na bo i bisa bo ku rapòrt, rapòrtnan den man kaminda gobièrnu ta na altura ku hospital ta bai kosta miyones i miyones di florin adishonal, di mas sèn ku por a bai pa invertí den konstrukshon di kas, pero ku sinembargo awe tin ku wòrdu gastá pa e desishon eróneo, e desishon mal pensá, ondoordacht, di parti di gobernashon di Pueblo Soberano, Partido Pais, PNP, Glenn Sulvaran i awor tambe Partido par. Ke men, bo ke duna bo komentario, e tópiko ta over di hospital i e gastunan adishonal. Aworati nan tabata tèst e liñanan, segun e liñanan ta ok, nos ta direkto en bibo for di nos studionan di MFK i bo por yama trankilamente riba kuater bia ocho nuebe nuebe shete i duna bo komentario. I esaki ta hopi importante dikon? Pasobra nos ke tende, nos ke tende kiko ta bo pensamentu riba e tema aki ku tardi of trempan ta bai hasi nos komunidat doló. Ante doló ei ta masha simpel, ku si bo no tin bo no tin e si. MFK bon nochi. Si, bon nochi. Loke mi ker a bisa ta ku nos mester wak tambe e ròl ku Usona ta hunga den e totalidat aki. E di ku nan ta e project management, tin un guia i dirigí e proyekto i ku tin wak interes di su opdrachtgever. Pero na final di kuenta nan tambe lo kobra 4% mínimo di e total bouwkosten. Te no no interesa na pero nan no sa nada di bouwconstructie. No, pero tin un controlador anto juist pa evita cu e proyecto ta excede den locual bo tin. Pasobra laga nos papia di e montonan manera nan ta. E monto ta 421 miyon florin. Si e locual cu bo ta bisa mi 4% a klop, esey ke men cu Isona ta cobra 12.6 miyon florin. Riba 421 miyon florin. Awor si e ta 850 miyon florin, e ta bai ta e ora ei. 25.5 mion florin. Korekto. Juist, bo ke men p'esei nan no ta wòri. No, i nan ta gewoon ta business nan ta hasi, bo komprendé? Juist, juist. Ta un aftaak di bedelskot nan ta. Ja, korekto, korekto. Bo tin razon. I un otro kos mas, mi ta mira ku e hospital lo no bin kla pa e tempu stipulá. Mi ta kalkulá por ta deban di 2020 na e nan lo por den propio lugar. Bon, e e message ku mi a haña di e kontratistanan hulandes ku tabata ta papiando over e tema aki ku nan ta papia ban di 2019 dei. Aprel 2017, manera ta hinká den sierto rapòrtnan ku gobièrnu ta gosa di dje riba mesa, en todo kaso no ta e e fecha. No, mi ta duda. Juist. I e lastu kos ta, e cherry mes ku lo bin riba e bolo ta, ku ainda yu ainda no ke papia di dje, ku e pòmp di gasolin ku tin na Koloin, despues ku hospital ta kla, no por kere nan, ke men lo mester sloop esei tambe. Sí, bon, ta algu ku toevallig señor Americo Dodey den reunion dos aña pasá di presupuesto a bisa nan ki ta pará ku kon bo por tin tantu liter bou di tera di diesel i gasolin pa un pompstation shen meter leu for di un hospital. E no por kende nan, no mester bai slope. Korekto. Danki pa su bon nochi. Ok. Bon, nan dunando nan aporte i inderdat tin tambe rumores ta sirkulá ku e pompstation ta fruis, anto ya kaba nan sa e pompstation ta bai mal pais. Einan nan ta bai ku e pompstation. Ke men aparentemente gobièrnu ku no ta raportando kada tres luna riba konstrukshon di hospital ku ta fòrsá via via nos ta haña rapòrtnan ku ta konta nos e bèrdatnan di lokual ta sosodiendo den te rekonstrukshon di hospital awor aki ta redundando den ku asta konstrukshon di e hospital e pompstation ku nan no ke duna boka pa kiko tin ku pasa kuné nan a predestiná ya kaba ku lo verhuize den direkshon di mal pais. Ke men nan no kier a admiti anto mind you y e liñanan ta kuater bia ocho nuebe nuebe shete e aporte di bo awe ta un di e kosnan mas importante ku nos ta konsidera awe komo kontribushon na e programa djawe Un Mihó Kòrsou ta posibel pero definitivamente ku kambionan adekuá y sigur di esnan ku e presupuesto moral haltu e kaliber moral en place sintá ta goberná bo. Un prome minister ku su kaliber di presupuesto moral en place nunka, pero nunka lo por a tuma un desishon ku ta bai kosta abo komo pueblo na final di dia 500 miyon florin. Paso, mind you no, pueblo komprendé un kos no, ora gobièrnu gasta 500 miyon florin no, un ta Alex Osaria òf Glenn Sulvaran òf Humphrey Davelaar òf Max Seintje òf awor aki lider polítiko Jaime Cordoba ta bai paga e 500 miyon florin e bèk. Di unda? Van een kale kip kan je niet plukken, toch? Awor, ora bo tin e situashon ei, no, e desishon ta hurt kaha di gobièrnu. Pero e kaha di gobièrnu tampoko no ta wòrdu di hurt. Pasobra kaha di gobièrnu simplemente ta wòrdu yená aña den aña afó dor di bo kontribushon. E pago di belasting ku abo ta hasi sagradamente tur luna. Ora bo haña bo salarisslip, nan kita loonbelasting kaba fecha? Ok. Ora bo paga, sorry, bo salarisslip, bo yele, nan no kita basisverzekering kaba fecha? E prima no a wòrdu kita? AVBZ no wòrdu kita? AOV no wòrdu kita? Ke men, bo ta baña bo ku pa lei, gobièrnu ta bini bin bisa bo, bo tin ku paga mas prima. Esaki ta lokual awe nos ta advertí bo riba dje. Kosto di traha e hospital nobo aki pa kapricho. Un proyekto kaminda nan no a pensa bon. Nan tabata sa ku ta bai tin mas gastu. Nan a persistí tòg. Atei, awe, mañan e kuenta ta wòrdu presentá. Na ken? Na abo. Kiko ta pasa yori? Abo atrabes di lei ta bai wòrdu obligá pa paga bèk. MFK, bon nochi. Oye, bon nochi. Babo Radio, bo ta live, on air. Bisa mi. Bon nochi, bon nochi papa. Kon ta? Alo. Si, papia bo luma, bo ta on air. Danki papa. Mi kere informa algo no. Ki bo tin ayuda pa hendenan ku ta kobra e pensioen beyes ku hendenan di trabou ku ta minimo loon. Mi kere informa algo, mi ta tende bo na radio. Danki. Ok. Bon, minimumloon, pensioen bes. Nos a wijk af for di e tema si. Nos a papiando over di hospital. Pero e problema ta cu esun cu ta cobra minimumloon. i ku ta kobra sigur AOV, e ta bai i e ta paga mas prima, un bia mas, pa seguro médiko básiko. Ke men, eigenlijk e notisia aki ta bai mishi tur hende, nan tambe. E penshonado na kas ku tin e seguro ku e tin ku paga, e tin mai bai tende ku e tin ku paga mas prima, pasobra for di e AOV ke ta kobra di ocho shen i piku florin ei, e tin ku bai kontribuí mas. Dikon? Pasobra tin mas gastu. Dor ku nan ta kasi 30 i piku mil hende, gobièrnu ta buska for di e pòchi ei tambe pa kobra mas for di e prima. Dikon? Pasobra esei ta su modalidat pa por rekobrá pa asina por dèk e fondo di salubridat. Ke men eigenlijk e notisia aki, esun ku a kaba di bèl aworati, e notisia aki ta afektá tur hende, tur hende. Esun ku ta kobra minimumloon, esun ku ta kobra AOV. Awor, ki solushon tin pa nan? Bon, den e kaso aki, gobernashon te na momento ku no tin elekshon ta den man di esunnan ku ta gobernando. I tur desishon ku nan tuma, di un manera, ta afektá pueblo di Kòrsou. Ke men e komunidat aki, ku lamentablemente no si ku sigui tolerá e gobernashon aki pasobra nos tur ta na kas, nos tur ta permití ku maske ta pèrdedónan ta gobernando nos, nan ta tumando e desishonnan ku nan ta tumando na e momentonan aki. Anto 39 luna largu nan a sinti nada, anto tur kos ta indiká ku nan lo sinta te ora nan término òf fecha di elekshon tuma lugá, anto abo ehersé bo derecho di poder ku bo tin, kaminda abo ku bo voto por kambia. Awor, bo voto por ta elemental. Elemental pa kambia i sigur na momento ku e bai den direkshon di partidonan ku a bisa bo e solushon primordial na tur lokual nos ta bibando awe. Pa bo no tin nunka mas gobièrnunan di pèrdedó, di hendenan ku bo no a vota p'e, manera e jingle di Reforma ta bisa, ku bo ta vota pa hende, anto despues bo ta weta un fulano de tal ku bo no sa ken a vota p'e, pero e ta sinta einan ta tumando desishon si. Ata Whiteman sinta einan. Ata Navarro ku ta pretendé, sierto medionan di prensa ta pretendé ku ta e minister den tur e kosnan malu ku a sosodé, ku tòg a destaká su mes den e pais aki. Shownan, outoridat no, no tin kòntròl den e pais aki. Kriminalidat ta disidí ki ora e ta dal un gòlpi, anto e ta dal e. Punto. Esei ta lokual ta sosodiendo den e pais aki. Pero ku un sèt di hende ku bo no vota p'e, pero tòg nan ta sintá ta tuma desishon tur dia. Wak, e kambionan ku tin ku tuma lugá den e pais aki, abo lo tin ku disidí kon bo ta ehersé e derecho ei. Ama bisa kaba ku pa mi tin e mihó parlamentario gobernando di parti MFK den mi pais, mi no mester di un Dòkter Anders sin ku e Dòkter Anders tin un modelo di humildat. Mi no mester di un meester in de rechten ku no tin e mihó modelo di kon e por kèr pa otro hende. Ki mi tin un dòkter titel òf un meester titel ante hende no ta hustu. E no tin hamber pa hustisia. Bo ta kere ku un minister di finansas tin hamber pa hustisia lo por a presentá e bendito zonbelasting den e pais aki? Ku kaminda bo a monopolisá solo, anto bo ta kobra pa kada kilowatt ku abo ta produsí riba bo dak na bo kas, riba bo dak ku abo ta paga hipotek, bo ta bo ta paga un belasting di dieseis florin riba kada kilowatt tur luna? Òf un komersiante ku ta pagando 32 florin riba kada kilowatt ku e ta produsí riba un invershon ku el a buta riba su dak di su edifisio? Esei ta Kòrsou, ku hendenan ku no ta hustu den bo direkshon. Pero nan no ta tin hamber pa hustisia nunka tampoko, pasobra nan a kai ku parashut den e stul di gobernashon. Atrabes di un asiento hortá nan ta sinta awe ta goberná. Einan e kambio ta kuminsá. Bo por puntra mi mil i un problema, kua ta e solushon? Pero e promé solushon pa bo weta Gerrit Francisco Schotte goberná bo, dunando bo e aliento di prosperidat, ta kuminsá na momento ku bo voto bai den direkshon di un organisashon ku ta bisa bo e kambionan pa bo por weta esun ku bo a vota p'e goberná, ta kuminsá ku esun ku ta bisa bo ku tin ku bin kambionan demokratiko. Para hortamentu di asiento. Skohe bo prome minister a base di voto popular. Anto finalmente asta bai over na skohe bo parlamentarionan a base di voto popular. Nunka mas un ta hendenan ku haña kab'é boto tin ku sinta riba e stulnan di poder. Pasobra ora hende no a traha pa manehá poder, nan mente, nan kabes ta sukumbí. Ora poder aglomerá nan, shonnan, nan ta aktua manera hende loko. Ta manera mundu te bai kaba. Anto nan ta kuminsá hasi kosnan ku na final di dia no ta karga e presupuesto moral pa lokual ta e agenda prinsipal den bo pais. Ta p'esei e modelo di humildat no. Wak, nan mi but'é mas simpel. Un hòmber ku lucha òf un muhé ku lucha pa haña poder pasa den mil i un kos. E so, no e so, e ku su famia. Pa e modelo di polítika ku nos tin ta biba kinan na Kòrsou. Pero finalmente, Dios i abo but'El kaminda e mester ta pa ehekutá e trabou, tu hòmber ku tin e el a wòrdu moldiá, prepará pa hèndel reto mas grandi ku lokual e haña presentá den gobernashon. Ku ta ked'el simpel i práktiko i fásil p'e por goberná bo. Paso bida ta prepará bo pa e reto ei. Pero esun ku a yele di regalo, butá dor di un asiento hòrtá den e ehèmpel di e goberashon ku nos tin aki, nunka, pero nunka por duna bo bèk lokual abo meresé. Paso eigenlik lokual e tin den su man, abo no a konfi'el kuné. Sinembargo, den nos sistema demokrátiko e ta permití. Anto einan e kambio, einan Abo por yuda bo mes. Bo tin ku vota pa un organisashon ku ta duna bo e stabilidat polítiko ku por wòrdu alkansá dor di e reforma demokratiko, dor di e reforma elektoral. Anterior ei nos ta ban papia. Pasobra, kere mi ku tin partidonan i hendenan ta preparando pa dal gòlpi di poder. Hendenan ku ta pretendé ku un asiento òf dos asiento nan ta bai ta e yabi pa un gobernashon. Anto esei ta lokual un asiento òrta a hasi na oktober 2012. T'esei ta lokual asientonan a hasi na sèptèmber 2012. Nan a kue, na ougùstùs 2012, nan a kue asiento pa kue poder. Anto nunka no, ora hende buska poder dje forma ei, abo ta haña un gobernashon hustu. Ta p'esei MFK ta buskando parlamentarionan, personanan ku tin e modelo di humildat adekuá ei, ku ta kla pa kèr pa otro, ku ta kla pa dediká tempu na otro, ku ta kla pa kompartí e hamber di hustisia ku nan tin, ku ta kla pa comfort otro, ku ta kla pa relashoná dor di tin e modelo di karisma adekuá, no fiktisio, pasobra bo ta ripará ora un hende no tin e manera di relashoná, e ta fake, e ke tin, e ke tin, e ke ta amabel ku bo pero e por, pasobra e ta fake, e no tin karisma. E no ta penetrá, e no ta normal tampoko. E ta, e ta, e mes ta aktua abnormal ora ke e konektá ku bo, pasobra e no por. Ta un cosmetic show e ta dunando bo, ku e ta duna bo man, e ta brasá bo, pero realmente e ta e tipo di hende. E tipo di hende ni bo tin ku sefta nan. Bo tin ku saka nan for di e kontienda elektoral. Kon bo ta saka nan? Dor di simplemente no skohe nan, no vota pa nan. Abo tin e abilidat ei. Mi sa ku bo tin e abilidat ei. Ta e momento di bai ehersé e abilidat ei, di rekonosé malu for di bon, di rekonosé esun ku bo por konfia, esun ku ta bisa bo, Tende aki, nos no por sigui biba den un komunidat fake, kaminda nos ta pretendé di fix problema. Nos no por sigui fix problema. Nos tin ku reorganisá Kòrsou, no dor di fix problema. Nos tin ku atmití ku nos ta den un situashon di kaos, anto ku nos tin konfliktonan ku nos tin ku afrontá, konfliktonan den enseñansa. Maginá bo, nos a traha un prizòn ku un muraya di ocho meter pa hende hóben. Esei nos ta demostrando ku e mucha di dieskuater, diesinku, diesseis, diesshete aña nos no por rekapasit'é. Paso si no, nos no lo traha un prizòn ku un muraya di ocho meter. Shonnan, ta komprendibel ku nos tin un prizòn pa adulto, pero ta inkomprendibel ku nos a kohe GOG, trah'ele, hasi'ele un prizòn ku murayanan di ocho dies meter. Esei nos ta demostrando ku nos tin falta di kapasidat pa nos por rehabilitá. Hasta e hóben di 12, 13, 14, 15, 16, 17 aña. Esei nos ta demostrando ku e murayanan di 8, 10 meter ayanan den área di kwartier. Esei nos ta mandando komo mensahe. Nos ta inkapasitá. P'esei nos a traha un prizòn pa mucha. No por. E mensahenan mester ta diferente. Anto e mensahe den gobernashon di MFK den futuro ta bai ta diferente. E ta bai ta hendenan ku e presupuesto moral en place sintá ta legislá bo pais. Sí, komo parlamentario. Hende ku e presupuesto moral en place. Hende ku hamber pa hustisia. Hende ku ta dediká tempu pa otro. Hende ku ta kla pa depositá den bida di otro. Hende humilde. Kiko ta humilde? Humilde ta e modelo di humildat, no? Ku ora bo haña poder, no? Bo sa, na mi konta bo sa, ora mi ta prome minister den temporada di Pasku, e palu ku mi ta buta den Gouden Kamer, ku ta e kamber di trabou nèt dilanti di mi ofisina prinsipal, e kersboom ku mi ta buta ei dena, no tin kaminda di buta un makutu di tur e regalonan ku ta drenta for di tur huki di e komunidat komersial. Ora pueblo duna bo e poder pa bo ta einan, bo sa kiko ami a hasi? Kada makutu ku a drenta na final di dia, m'a puntra mi sekretarionan ku e kontenido no por end up den man di un ku por ta su Pasku ta nase dor di tin lokual nan tin eidenan. Mi ta papiando di e bòter di champaña ni di e bòter di whisky, pero tur e paki buskuchinan ku pan ku amandel den dje, tur e regalonan ku ta wòrdu hinká den makutunan ku kompanianan manera Mementos, otro kompanianan ku ta traha hendenan na kas ku tin arte hinká den makutunan aki ku den temporada di Pasku mundu korporativo ta parti pa otro, selebrando e dianan di fiesta. Bo sa ku un hende ku haña e oportunidat di bira un prome minister regalá, no a base di un kompromiso moral ku su pueblo. Bo sa ke ta hasi? E ta hinka tur den su outo pa e bai kas ku nan. Tur. Anto shonnan, probablemente esei ta sosodé tambe den e último 39 lunanan. Paso ora bo haña e kos di regalo dje forma ku e poder ta bini, ya, asina nan ta operá. E modelo di humildat ta bisto ora nan no tine. Dikon nan no tine? Pasobra, ya, nos ta bibando den un komunidat kaminda ku realmente nos no tin e komunidat. Nos ta den kaos. Anto nos ta pretendé di sigui reorganisá e pais. Anto esei ta guia nos bèk na kaos. Pasobra ora bo ta reorganisá un pais, bo ta bin ku hende pa fix problema. Bo ta bin ku hende pa bende ku e problema ta bezig ta wòrdu di fix, solushoná. Bo ta bin ku un diktador pa imponé pas. Anto bo ta bin ku hende pa kontrolá kiko e resultado ta di e fixmentu. Siendo ku ora bo ke realmente saka un pais, movele for di kaos, anto drenta den un ambiente di komunidat, nos tin ku hasi kuater kos. Nos tin ku konfesá, nos tin ku konfesá na públiko ku nos a faya, nos a peka den direkshon di nos pueblo. Nos a funshoná di un forma intransparente i ku nos a hasi fayonan ku a hasi hopi hende doló. Shona, nos ta bibando den un pais kaminda tin 15% di nos pais, nos pueblo, desempleá. Un total di 12 mil hende ku no tin trabou. Bo ta puntra bo mes ken awe no por kome un sena di anochi? Ken ta bai drumi sin por kome por ta un snechi pan ku keshi? Bo ta puntra bo mes tin ora esei? Fe ora tin 12 mil hende awe sin trabou i ku nos desempleo bula di 9% na aña 2012. Awe den aña 2015 kabamentu anunsiá den presupuesto 2016 su tratamentu ku nos. desempleo a yega na 15%. Esei ke men ku tin 12.000 tata i mama, hóbennan ku awe bon prepará, otronan ku un bon diploma den man, otronan ménos bon prepará, na kas sin por fungi den ningun di e layersnan den e komunidat aki den un funshon. So simplemente no tin oportunidat. I esei ta e Kòrsou ku ami i ekipo di MFK ke kambia pa abo por weta ku e pais aki realmente tin e poder pa kambia esaki, pero no reorganisando e pais. Un konfeshon públiko lo ta na lugá i mi ta prepará pa hasi esei. I introdusí di mes e kaliber moral. I Gerrit no ta papiando di religion. Mi no ta papiando di introdusí religion den goberashon. Esei mi ta lag'é e personanan ku tin e vokashon ei. Mi ta papiando di introdusí e kaliber moral den goberashon. Anto asina di tres ta start outomátikamente e proseso di liberashon, healing, saniashon, pasobra nos tur komo di kuater akshon lo tin ku deklará, Abo ku ta skucha mi, si bo nòmber ta Robert, si bo nòmber ta Pito, si bo ròmber ta Kees, bo tin ku deklará e Kees bieu ei morto. Anto laga e Kees nobo, laga e Pito nobo, laga e Roberto nobo, laga e Robert nobo ei nase. Pasobra bo tin ku deklará esun dje ayera morto. Anto presentá bo mes den tur e funshonnan ku kada un di bosan ta kumpli ku e modelo, e kaliber, e presupuesto moral nobo en place. Anto e presupuesto moral ta masha simpel. I mi ta sera e programa djawe den kuadro di splika bo kiko mi ke men ku e presupuesto, e kaliber moral en place. Hende no tin nodi di wak bo pa bo hasi e kos korekto. Dor ku hende ta wak bo, anto dor di wak kiko bo ta hasi, bo ta keda sin hasi e kos inkorekto. Ku bo ta pensa, dami koe un ehèmpel, ku bo ta wak un muhé bunita, mi ta papiando awor aki komo hòmber, anto ku bo ta pensa kosnan mas ayá anto bo tin bo kasá na kas. No ta robes ku bo a pensa, pero no ta korekto ku bo aktua riba e pensamentu. Pero no ta pasobra niun hende no a wak bo, tòg bo ta tira e piropo. No. Na momento ku bo konsenshi, bo kaliber moral ta en place, bo no ta hasi lo inkorekto. Anto, ta abo mi tin mester den e team polítiko di gobernashon. Ami no tin tempu pa ta babysitter di niun hende. P'esei mi mester di abo ku bo kaliber moral ta na su luga, in place. Ta bo huntu ku mi, lider polítiko di Movementu Futuro Kòrsou, huntu nos por kambia e pais aki. Anto nunka nos lo gasta 421 mion florin pa traha un hospital anto na final presenta ku sorry mas un par di fout anto m'a gasta 1000 mion florin. No por. 1000 mion florin no ta kos di hustifiká. 900 mion florin no ta kos di hustifiká. Si akaso bo pasa un 5%, 6% di e konstrukshon na meerkosten, understandable. Pero no ku e proyekto a kosta 100 òf 150% mas karu. Esei ta mal desishonnan i ku ta bai kosta nos pueblo demasiado sèn. Anto, mind you no, medionan di prensa por skonde e bèrdat. Tardi òf trempan, e bèrdat lo sali na kla. E rapòrt ta eksistí, e rapòrt ta papia di lokual awor aki tin na Meerkosten. 25% di hospital apenas ta konstruí. Falta 75% ainda. Ki boso ta kere ta bai sosodé? Den e próksimo añanan ku e 75% aki. Kòrda bon, awe, 12 di yanüari 2016, m'a konta bosan, m'a lesa for di e rapòrt, esaki ta e realidat. E kaliber moral, lokual mi ta buskando den bo, ta abo mi mester. Yama mi. Yega na mi. Dikon? Pasobra huntu nos por kambia e pais aki. Anto esaki ta lokual mi tin mester. Mi ta hasiendo un yamado na abo. Mi ta hasiendo un yamado na abo. Hala bin aden. Bo por hala bin aden pa tur e fundraisingnan ku nos tin i kumpra bo lòt. Pero awoki mi ta hasiendo un yamado serio na abo ku bo tin interes di yuda mi kambia e pais aki, por fabor yama mi. Liñanan di MFK ta 461 7766, mañan for di ocho ora i meinta nos ta bri, nos ta kinanan na salia, nos no ta bai niun kaminda. Shownan, un felis anochi, danki un bia mas pa permití nos drenta den boso kas, danki pa e oportunidat pa a duna nos e espasio di tei atendiendo un bia mas temanan di interes politico cu ta mishi cu nos tur. Feliz anochi. Ami ta Gerrit Schotte. Laga nos tur ta di akuerdo ku un kos, nos situashon na Kòrsou por ta mihó. Bo bida tambe por ta mihó, pasó un mihó Kòrsou ta posibel. Skucha nos tur djamars i djaweps di ocho or pa nuebe or di anochi. Na Radio Mas 99.7 FM. Bo por mira e programa aki bibu online via di mfk.cw. Skucha i permití nos kompartí ku bo dikon un mihó Kòrsou ta posibel. Reforma pa un mihó Kòrsou.